Tu tu lub siab kawg nkaus li os, yog yus yug los poob rau leej niam leej txiv, tsis tsheej tsis txawj ua lub neej xws li luag mas txaj muag thiab tu siab kawg li os lawv. Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yuav los tham txog ib tug tij laug nws zaj paj huam muaj lub npe hu hais tias Ntshe Yog Vim Kuv Txoj Moo no rau peb sawv daws tau mloog. Yog li no, peb sawv daws los mloog tus tij laug ntawm no seb nws zaj paj huam yuav mus xaus tau tu siab thiab zoo mloog npaum li cas nawb. Vim txoj hmoo los yog vim dab tsi, kuv thiaj li zoo tsis xws luag, tawm rooj plaws txaj lub qhov muag. Neeg twb pluag los txiv tseem tsis tsheej, tu tu siab rau yus lub neej. Txiv quav yeeb luag tej ntshai yus, tham tus twg tus luag tsis pub. Vim luag ntxub xyeej noob tsis zoo, tu siab ua luaj rau yus txoj hmoo. Txiv tsis zoo los puas rau tub, mus txog twg los luag tej ntxub. Tawm rooj mus lawm tsis xav los tsev, xav mus kos ploj hauv lub ntiaj teb, xav kawg kev twb ua tsis tau. Vim tseem txhawj hlub tshua tus yau, tu siab dhau lawm os cov phooj ywg. Chim chim siab tsis qhia leej twg, muab sau tshwm hais ua paj huam rau ib tsoom me tub ntxhais hluas. Cov nej ua neej xws li kuv nrog mloog ua ke. Thaum yog li ntawd tus tij laug ntawm no, nws zaj paj huam kuj los xaus li no xwb. Nws kuj sau tau tsis ntev tsis ntau thiab sau me me ua kev kawm kev tu siab rau peb sawv daws xwb. Thov ua tsaug rau tus tij laug uas nws tseem muaj lub siab zoo tau faj nws zaj paj huam no rau kuv hais rau saum huab saum cua no rau peb mloog. Yog hais tias leej twg lub neej ho zoo li no thiab, thov tsis txhob xav txog txoj kev ploj kev tuag nawb mog. Thov ua tsaug rau tus uas muab zaj paj huam no.